Пу чыл тоозылар алнында піс «Кӧглечір сум» программаны тимнепчеткен улус, сірернең аарлығ кӧрігҷілер алнында чыл салтарларын идіп, пу кӧзідігні сығарчабыс. Пістің пӧгінібіс Хакас чиріндегі культура чуртазынаң сірерні таныстырарға, чайаачы устарнаң тоғазып, оларның тоғыстарын чарыдарға. 400 чыл мының алнында полған киректер пістің чӱреебісті ам даа тибіретчелер. Хайди зе паза, кізі ідӧк ле чиріне хынча, чонынаңар сағыссырапча, пос чуртастығ поларға, кӧлінген кізінең хада палалар ӧскірерге сағынча. Пос кӧңніліг хоных ипчі кізее учурабинча. Ноға чоғыл, поладыр ырыстығ даа ӱлӱс, хайдағ орыннар? Ай, ноғыстар! Хайдағ мында проғыстар! Мағаа, мин чуртас чон чіли. Мин чуртаам ох. Пала-парха ӧскірдім. Паза ниме кирек? Спектакль мының алнындағы саринның сала пасха оңдайлығ кӧрінче, я. Пірее тіллер оңарбин халчабыс. Вот, хайдағ-да на сӧстер палай, хайди истілбин халча ба, таң, ниме, музыка, ниме, харығ полча. «Кӧглечір сум» программада 2016 чылда сыххан кӧзідіглерні сағысха киріп, иң чапсых тоғазығлардаңар чоохты апарза, пурун Россиядағы кино чылы чарлалған хоостыра тимнелген кӧзідіглер сағысха кірче. Иң пастап, республика синінде кино чылы азылғанда, Ағбанда драма театрының улуғ сценазында пістің редакция суурған «Олған тузым» фильм кӧзідігге сығарылған. Аны піс Хакасияның чон артизі Светлана Чаптыкованаң хада суурған полғабыс. Мында таныхтап саларға кирек: кӧрігҷілер пістің кӧзідіглерібісті телевизордаң на нимес, улуғ экранда кӧріп алғаннар. Анзы піске чапсыстығ полған. Премьера полған документальный фильмнің «Чабан», я. Ал мин позым кічіҷектең сығара городта чуртаам. Че піди кӧрзең, ну, пістің аалзар чӧрзең, чылза, каникулға аалзар чӧргем мин. Вот прай пу кӧртіскен нимені прай кӧргем мин. Кубка адапчалар, я. Вот аны позым даа полысхам улуғларға, ниме, паза ниме, сахмаан нимелерге полысхам. Піди сағысха прай киріп алғам пу кино кӧріп. Пістің тағларды, пістің чазы прайында. Кирек фильм пу. «Олған тузымға» парыбысхам мин, пу фильм кӧріп алып. Паза пӱӱл кино чылында піс чир-суғҷыбыс, саблығ кинооператор полған Василий Ильич Кирбижековтаңар ікі толдыра кӧзідіг тимнеен полғабыс. Василий Ильич Кирбижеков пастағы хакас кинооператор, Совет Союзындағы иң чахсы операторларның пірсі. Ол чахсы тоғызы ӱчӱн 33 частығда СССР кинематографиязының отличнигі таныға турысхан. Піди пазылча пістің саблығ чир-суғҷыбыстаңар интернетте. Ол тиксі 19 хоос фильм паза нинҷе-де документальный фильм суур салған. Оларның аразында иң улуғ сабыға сыххан кӧп сериялығ «Угрюм суғ» телефильм. Угрюм-река, я твой хозяин. Погоди, пароходы будут толочь твою воду. Я запрягу тебя, и ты будешь крутить колёса моих машин. Захочу и прикажу тебе течь не здесь, а там. Пу фильмні ам даа кӧрігҷілер хынып кӧредірлер. Потому что Прохор Громов сильнее тебя. Пӱӱл Россиядағы кино чылында саблығ хакас кинооператорны сағысха киріп, піс аның чуртас арғызынаң Клара Ефимовна Сунчугашеванаң чоохтасчабыс. Василий Ильич мында Абаканда чуртаан, вот так он выглядел. Пу шляпаны кем-де Кавказта сыйлап пиртір. Пу шляпазына чоохтанҷаң. Ікінҷі кӧзідібіс Василий Кирбижековтың Россиядағы киноискусствозындағы чайаачы тоғызынаңар парған. Совет Союзындағы иң чахсы операторларның пірсі, пістің чир-суғҷыбыс Василий Ильич Кирбижековтаңар чооғыбысты узарадып, пӱӱнгі кӧзідігде аның чайаачы тоғызынаң, ол суурған киноларнаң, хайди ол тоғынғаннаң таныстырчабыс. Аннаңар чоохтап пирер піске Хакасияның саблығ культура тоғынҷызы Галина Николаевна Бурнакова-Литвиненко. Пӱӱл кино чылы чарлалғаннаң ала, мин сағын чӧргем, пістің саблығ кинода саблығ тоғынҷыбыс пар, саблығ кізі пар, Василий Ильич Кирбижеков. Че аннаңар пістің Хакас чирінде кӧп пілбинчелер. Ол мындағ сӧстернең тоозылған. Пу кӧзідігні тимнирінде полысхан ӱчӱн улуғ алғызыбыс читірчебіс Екатеринбургтағы кино туразының чайаачы тоғыс устағҷызы, киновед Екатерина Ивановна Лесникова. Пӱӱл кино чылында кинематографисттер пірігізінің Свердловск облазының пӧлии Урал, Сибирь чирінде чайаачы тоғазығлар иртірерге пӧгінче. Піске дее пу кӧзідігні тимнеп танысхан кізілернең хоостыра ол чӧрімге хозыларға чарир. Василий Ильич Кирбижековнаң хада тоғынған, аны пілген, сағыста ал чӧрчеткен операторнаң Юрий Дуриновнаң чайаачы тоғазығ ноға иртірбеске. Чайғыда ирт парған кӧзідіглерібіс соонаң кӱскӱзін аның узараны пол парыбысхан. Кічіг хырлас айда андағ оңдай киліс парған. Уралдағы киномарафон Хакас чиріне сынап таа читкен. Ағбанзар Свердловсктағы кинематографисттер пірігізінің араласчызы, кинооператор, кинорежиссёр Юрий Иванович Дуринов килген. Ол ирткен чӱс чылның 60-70 чылларында Свердловсктағы киностудияда пістің чир-суғҷыбыс, илбек кинооператор Василий Кирбижековнаң хада пір туста тоғынған. Пу Чиңіс культура кінінде ирткен тоғазығда Юрий Иванович Василий Кирбижековты улуғ аарласнаң сағысха кирген. Свердловсктағы киностудияны чир-суғҷыбыс пӧзік кӧдір салған теен. Ол кӧзіт пирген, хайди тоғынарға чарир. Пастап студия чылда пір-ікі фильм суурҷаң полза, Василий Ильич килген соонаң олар 5-10 паза анаң даа кӧп фильмнер суур сыхханнар. «Угрюм суғ» телефильм соонаң, тізең, Свердловсктағы киностудияны парчан танып сыхханнар. Сынап пу чорых полбасчыхта, пӱӱл театр критигі Галина Литвиненко-Бурнакова интернет пастыра киновед Екатерина Лесникованаң пічік алыспаан полза. Аның сурынызы хоостыра Екатерина Ивановна Юрий Дуриновты тап пирген паза киномарафон чолына Хакасияны кир салған. А Юрий Иванович позы кӧңнінче, пылтыр Василий Ильичтің тӧрееннің 80 чазына удур, сағынчам тіпче, хайди вот пірдее адалбинча, студияны саблаан кізі. Аны пӧзік кӧдірген, пастағы ох аның фильмі всесоюзный конкурста ікінҷі орын алған, мин аны чоохтаам. Че пӱӱн Юрий Иванович чоохтағлир, чоохтасхабыс, хынығ, кӧп тее пілбинчем тіпче, че ол ох туста ходырғанда кӧместең анзы-мынзы сых килче, прай чапсых. Аннаңар ниме, мин сағынчам, пу ниме прай тиктең нимес полча. Хайда-да ӧӧрі, хайда-да палғалыстар халбинчалар. Хайди-да олар пісті сизіндірчелер. Іди киліс парған «Часхы парчонның тузы» фильм Пӱрӱт чирінеңер суурылған полған. Пӱӱл олох чонның тӧлі Юрий Дуринов Василий Ильичтің адын кӧдір парча. Кирбижековты улуғ таланттығ кізі полған тіп чарытча. Совет Союзындағы кинооператорларның аразында пӧзік устығ оператор саналҷаң, аннаңар тоғыс чох одырбаҷаң. Василий Ильич чоохтаҷаң, 12 чыл теен, тігі тынанмин тоғынғам. Анаң теем, а кізі хайди дее тынанмин тоғынмалар. А тіпче, пір киноны суур салчазың тіпче. А контракт тіпче, пасха киноны суурарға тікті тимде сағыпча тіпче. Сағыпча. А мин пір киноны суур ползам, айых парзам, больницада кӧмес чадып алчам тіпче. Анаң тігізін суурға парчам тіпче. А отпуска чоғыл. Анаң больницадаң сығып алзох, тігі киноға чапсынчам тіпче. Аннаңар ол іди тоғынтыр. Ол туста ведь прайзы іди тоғынар. Шукшин іди, хайди тігі, чӱрегі тохтанча тігі тоғынған. Олар ведь табырах парыбысхан чоннар. Уғаа тың олар тоғынғаннар. Прай чӱректерін, прай ит-ханнарын ардатханнар олар тоғыс ӱчӱн. Андағ тус полған. Ағырығлары даа олардың тігі чарир пір полған. Клара Ефимовна, ниме, пу тоғазығлар Юрий Иванович Дуринов Хакасиязар че килгенде, сірернің чӱреңерні саңай тибірет салды полар. Ой, тибірет салған. А ниме, мин пілгем, тігі олар мында хаҷан даа полғаннар. Полғаннар 80 чылларда неке. А олар Василий Ильичтеңер тігі суурарға иткеннер. Суурарға киліспейтір. Алматадағы киностудияда тоғынчатхан туста Василий Кирбижеков кинен пол пах чарыхтаң ирте парыбысхан. Че ол суурған киноларны кино пілігҷілері ам даа пӧзік паалапчалар. Юрий Дуринов режиссёр Барас Халзановнаң хада Василий Кирбижековтаңар фильм суурарға Хакасиязар 90 чылларда кил парған полғаннар. Че орындағы ӱлгӱде ахча табылбин парған. Арса, сағамғы туста илбек кинооператордаңар пірезі фильм суур салар тіп сағызынаң ӱлескен Уралдаң килген аалҷы. Піс тее пу залда одырчатхан оолағас-хызыҷахтарзар кӧріп, оларның аразынаң кино искусствозында тоғынарға хынар кізі табылар арса тіп ізенчебіс. Пістің саблығ чир-суғҷыбыс чіли узы пӧзік полып, чоныбысты сабға сығарар. Пӱӱл республикада чарлалған Іҷе чылына чарыдылған кӧзідіглер тимнебізӧк. Оларның аразында 90 час толдырған матыр іҷедеңер Ктара Антоновна Карамчаковадаңар кӧзідіге кӧп чылығ ӱндезіглер полған. Ктара Антоновна Карамчакова 1926 чылда Сос пилтірі аалда тӧреен. Пӱӱл 90 чазын толдыр салған ууҷа пос чуртазынаңар піди чоохтапча. Мин мының пір дее чирде парбаам. Тӧреем дее мында чуртапчам. И мындох кізее парғам, кізее парғам. Пу аалдаң нимес, ол мында чуртабаан кізі. Мының ырах нимес, 3 километр аал полған. Ол апчағымнаң артын полған. Піс 46 чылда как чаа тохтаан, и піс хонғабыс 46 чылда. Апчағым пір пам 16 чылға парча. Вот иди чуртап парчам анда даа. И палалар полған пістің, 10 пала. 10 даа артых полған, а ӱреглеп парған пасхалары. А хазых 10-ны азыраам. Пу чыл кӧп чайаачы устарның, хоосчыларның, ырҷыларның, артистернің, хоос сӧс устарының пайрамнығҷылары полған. Пістің редакция оларға илееде кӧзідіглер чарытхан. Николай Георгиевич Доможаковха паза Иван Мартынович Костяковха пӱӱл 100 час толарҷых. Пу саблығ писательлерге піс пір ле кӧзідіг чарытпаабыс. Николай Георгиевич Доможаков 1916 чылда Кӱрген айында Хызыл Хас аалда тӧреен. Пӱӱл саблығ писатель паза учёный 100 чазын толдырарҷых. Ол чуртазында кӧп нименең маңнаныстығ айғасхан, Хакасиядағы кӧп киректің тӧстегҷізі полған. Аның чуртас чолынаңар паза чайаачы тоғызынаңар илееде кӧп пазылған. Пӱӱнгі кӧзідігде піс аны пілген кізілернің улуғ матырны сағысха киргенін пирчебіс. Школада ӱгренчеткенде Николай Георгиевичтеңер мин аның поэт полчатханын исчең полғам. Пірее стихотворениелерін кӧзітчеңнер піске, таныстырҷаңнар. Педучилищеде особенно да, анда пісті хакас тілінең Дарья Фёдоровна ӱгреткен. Ол Николай Георгиевичтеңер удаа чоохтаҷаң. Вот. Анаң соонаң аны тоозып алғанда, мин школада тоғынчатхам. Анаң исчебіс, Николай Георгиевич ипчізін пістің аалдаң алып алған. Сагалакова Евдокия Николаевна полған. Абахай хыс, тігі, гимнастка, нимелерде, Николай, анда-мында выступать полҷаң ол. Николай Георгиевич хайда-да кӧр таап алған аны. Паза чон хынызына турғысхан хоос сӧстіг устарны, Горкей Нербышевті, Николай Тиниковты, Михаил Чебодаевті сағысха киріп, оларның чайаачызына кӧзідіглер чарытхабыс. Галина Казачинованың паза Альбина Курбижекованың пайрамнығ тӧреен кӱннеріне чарыдылған кӧзідіглер тимнеебіс. Хамнар поған родыбыста, хайҷыллар поған, ӧлі хайҷыллар. Ағамның, ниме, харындазы, ниме, Соролах Курбижеков поған, улуғ хайҷыл. А алыптығ умахты ысчаң тӱңір хомыснаң. А шадығаннаң хахпаҷаң, ыспаҷаң, а тӱңір хомыснаң. Улуғ Холатай ағабыс алыптығ умах ысчаң ох, а тайҷамның, ниме, Кульбистеевтер родынаң. Олардың Демиж ағабыс, Кульбистеев Дементий Иванович, ол ікі ӧлі хайҷыл поған, улуғ хайҷыл идӧк поған. Анаң аннар хайзы кізілер хатхырады тиді, и пір сағынаң улуғ хайҷыллар, ӧлі пір сағынаң ӧлі хайҷыллар. Хайди полар зе, Пётр Васильевич ӧлі хайҷыл полбин. А Демиж ағабыс пістің 48 частығ ла ӱреен. Хайзы кізі тиді, ниме, Пётр Васильевич Демиш ағазының омахтарын истіп ӧскен. Ол аны, Пётр Васильевич пірдее чох поған, ӱреп парған Демиш ағабыс, тайҷама 18 ле час поған. А тайым тӧрбеенде поған, а тайҷам иргеде парғалығ поған. А соонда Демиш ағабыс 48 частығда алыптығ умахтың ээзі хыныбысхан ана. А аның ээзі поған тізі кізі, умахтарының ээзі. Анаң ол хыныбызып, пірге чуртирға Демиш ағам анымнаң пірдее хынмаан. Анаң идіп, ол, ниме, ол кізімнең чізе алып умах ээзінең чуртирға хынмин. Анаң аннар позы чох идінген. Кічігде Аля тахпахчылар, хайҷы-нымахчылар аразында тахпахтар, кип-чоохтар, алыптығ нымахтар истіп ӧскен. «Кӧгле чир-суум» программаның ӧмезі Хакас филармонияның, театрларның, искусство школаларының, Кадышевтің адынаң культура кінінің паза даа пасха чайаачы тураларнаң чағын палғалыс тутча. Анда тоғынчатхан ӧмелердеңер аймах кӧзідіглер тимнеебіс. Мында пір кӧзідігдең ӱзік пирчебіс, хайди «Читіген» театрға 25 чыл толчатханын таныхтапчатханда, оларны хормачы оңдайынаң алғыстирға Топановтың адынаң театрның ӧмезі килген. Республикада пастыхтар піске чахыр пирділер. Ол театрны пістің аал алғир. Пілдер бе? Аннаңар прайзы предлагать поларға подароктар. Син. Нужно придумать какую-нибудь безделушку. Ниме теде? Безделушку! Че, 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 че. Син, ирепчі. Эй, картошка хайда? Чорағы хыйды мұрар. Кем? Пазағы чыл піс пу таныхтап салған чолларны уламох алғыдып, хынығ тоғазығлар иртірербіс. Кӧзідімге, театрда тоғынчатхан аймах улустаңар чоох апарарбыс. Театрда ойын тимнирінде артистердең паза режиссёрдаң пасха хайға кӧп улус тоғынча нооза. Оларның аразында хоосчылар пар. Мында пір андағ театр хоосчызынаң сірерні хысхаҷахти таныстырчабыс. Ол уғаа, ниме, кӱлӱк кізі. Холы хайда-хайда аның ус нимеде итсе, аның прай ниме иптіг иділ парча. Аның тігі прай костюмнарды пу художник пирде киліп хоостап парысча. А піс мында халчабыс. А прай мында халған тоғысты ала позы итчең. Хайди тігерге ол ниме кип-азахтарды, хайди аның ол кип-азахтарды піс ле тігіп же сценаа сыхпинчабыс. Ол кип-азахтарды піс аның сырлапчала, прай пасчала, ниме сырладың прай аны же хоостап хайди пасчала. Аланың ол ещё ол хайдар саринзер тартылча, мына пу пістің ниме ӧбекелерібістің тархынынза тартылып, аның кӧрзеде хоостары, я, прай этно тигі, хайди модный сӧс пар нооза. И прай мин піди кӧргенде, аның хоостарын кӧргенде, хая обалада турлапчатхан, хоостал парған ниме кізілер тіріліп, мына піди сыхлап килчеткен осхасха мағаа иди тӧӧй, мағаа иди тӧӧй пілдірче. Аның уғаа хомзыныстығы ниме, тігі ала театрдаң чӧрібіскенге. Ну, анда позының киректері полған. А пістің Эльза Михайловнадаң ала, ниме, чоох чахсы тапчаң на, кӧп ниме турғызылған. Аннаңар сағынчам, аның узуна мында пістің Хакасиядағы чон, ниме, чайаачы чон чізе, харахтарын хайда кӧрче, пілбинчем. Анна Катаева театрға кічігдең хынған. Мындағ пасхаҷыл омалар тізең, аның сағызында хакас чонның нымахтарынаң, кип-чоохтарынаң палғалыстығ. Хоосчыдаңар кӧзідігні толдыразынаң пазағы чылда кӧріп аларзар. 2017 чылда піс хакас ӱлӱкӱннерінеңер кӧзідіглерібісті узарадарбыс. Пӱӱл Кізі чылында істезігҷі кӧңніліг писатель Валентина Кирилловна Татарова хакас ӱлӱкӱннерінең Ай чылын сығарыбысхан. Аның хоостыра пістің чонның ӱлӱкӱннерін чуртасха хатап киріп, аймахтарҷа иртіргебіс. Піс чурт ӱчӱн. Тӧр, тӧр! Тӧр, тӧр! Частых пазы ӱзӱлбезін, изік пағлары пиктеп турзын, хоных хонғаны пик ползын, пиҷе туңма хозылзын, харындас туңма хозылзын. Орабас кӱн тасха тутчабыс. Алтон сустығ кӱн тас, чир инебіс кӧксінде турып, хара пастың, хызыл хурттың чӱрек парыбыста пикте. Ӱзӱлбес тамыр ӱчӱн, чурт ӱчӱн. Пизік пас истілбезін. Пизік пас истілбезін. Частых пазы пикле ползын. Частых пазы пикле ползын. Хара пастарның хызыл хурты ӱчӱн сурынчабыс. Хара пастарның хызыл хурты ӱчӱн сурынчабыс. Улуғлар пастаан кибірнең. Пу Шира аймаанда ирткен Кӱн пазы ӱлӱкӱнні кӧрчебіс. Ол Ай чыл хоостыра пӱӱн кӱннің хысхыдағы турыс кӱні полча, Ай пазы адалча. Пу ох кӱннең сығара Хай ээзі кӱннері пасталча, паза чил айының улуғ соох кӱннері тоозы полча. Мының алнында пістің улуғларыбыс чыылызып, хайҷының алыптығ нымаан хынып тыңнаҷаңнар. Паза «Кӧглечер сум» программада хайди сарыннар паза кӧглер чоох полар. Пӱӱл піс кӧрігҷілернің сурынызын толдырып, аймах марығ фестивальларда, концерттерде, ӱлӱкӱннерде суурып алған сарын-кӧглерні сірерге читірдібіс. Пазағы чыл піс аны ідӧк узарадарбыс. Паза, аарлығ кӧрігҷілерібіс, сірерні чағдапчатхан Наа чылнаң алғыстап, сыйыхха сарын истіп алыңар. Ӱр ниместе ирткен «Хысхы саңнары» марығның иң улуғ сыйын холға кирген ӧме ол хакас кӧг тиріглерінің оркестрі полыбысхан. Алғыстапчабыс оларны улуғ чидігнең.